gayna ta neihlamei tingzin thuanc rui e. Heikumna sei tuang tingzin khou kathay nimei rui na, Jisu Khrista rui na aniu paap khang, paap phi khang cross khou tiilou ngam prik ri the twmei lam khou thay puni the. Kumna kaniw tuang theme verse khou rui na Hebrew 9 tuang 22 khou tei pa puni the. Kumna aniu tuang paloumei tuang lat bam rui kum palou puni the. Karap kaguayna hei khatni lou kaguayna hei zei rui na latryan latdanv swlou e khatni mei tuang zei kazauh mak nga paap kuaklou kamei mak khe twna salou the. Kumna aniu taw khou tha ni khou aniu mata khatna duina na kalum zauh khou tingkauh thangc bammei nang ta dana, aniu Pu Ravguangc nang ta dana tuang ku the, nang tuang charynmei tu zam pang khou rui aniu khang panty ravgaymei tiilouna aniu asei nang tuang kathay kei aniu khang na bam zauh aniu khang twna khatni tuang the, Jisu Khrista khou e, amen. Heikumna aniu taw hei Jisu Khrista rui na aniu mbaanv kandih khang kamei theiclou khang hei reyliangmei pumc swna kamei rui na nuhlouna ta aniu zat thau reymei kathumh tuang 21 khou tei aniu zauclou tu thay puni the. Kumna aniu paapmei maansei ta kalou dat khang hei Ravguangc rui na promise swlouna, aniu ta lauziu ta dawluaina twmei tei Jisu Khrista hei lauziu kalingmei Ravguangc lauziu nai tw aniu thay e. Kumna mi tuang kandih mbaanv tuang aniu ta hei lauziu tei Jisu Khrista ta point swna tu guang tuang the. Kumna Ravguangc le paapmei bam ti nuh bi zaeng khou rui na Adam kanei Eve tei Eden pikuan khou kanei galouna ta kan the. Heikumna aniu Ravguangc rui na tiiloumei thiula gay kamei thiula tei aniu rui na mata kana khwan sini Ravguangc laa ta kambi khang aniu ring ngam mak ge khatni aniu rui na ni aniu thiula tei mata kana khwan sini aniu kap bi kang khou aniu ring ngam mak ge twna salou kan the. Heikumna Ravguangc le twna aniu maansei na kakhou ntamv nimei tuang, paap sw bi zaeng khou ntamv nimei tuang tei Jisu Khrista rui na kamei rui na Calvary sing cross khou, Calvary cross khou kamei rui ntamvlou, ryanra tei kamei experience sw ta nai, maansei kandihmei tuang guayna tuang paap phungc lana, kandihmei tuang guayna tuang paap zaeng khou rui kamei thow puni kakhou lwmloumei kathuic tei rui guloumei laa kandih khang kamei rui theiclou e. Mi ram ryanra tei aniu rui kakhat bi khang mpeyna kakhat ngam mak ge, aniu rui na ni ningtang thuy mak ge kumna sini taw katina zauclou khou Matthew 27 tuang tam 46 le Mark 15 tuang tam 14 khou tei aniu zauclou thay puni the. Kumna pung 9 gay khou Jisu Khrista rui kau ranna khwan ranmei sw kau khwan e. Kaniw, Eli, Eli, lama sabachthani twmei thu, Pu Ravguangc le, Ravguangc le, tabui swna ata nang patlou tuang cho twna mi hei kamei rui kaulou the. Kamei Jisu Khrista le twna kaganv kathuicna Ravguangc le bam chap khwan e tiki kamei mi tuang Calvary sing cross ganv khou tei thu Pu Ravguangc le twna ntamv pui ganv khou mpeyna kha ryanramei, aniu rui sa tang thay makmei tuang ryanra ryanralou e twna the. Mi tei paapmei akhat swmei aniu rui na ryanra nimei tuang e tiki Ravguangc rui na Jisu Khrista rui na nte theiroulou mak nga, kapanty kapatroulou mak nga kamei rui katlouna, aniu maansei guay ta gulou khang twna kapatlou the twna salou ni tuang the. Kumna Psalm 22, kalum lun 22 tuang khou tei aniu rui pa thay puni the, Ravguangc le twna maansei kakhou ntamvmei ram si twmei ram kiu aniu palou ni the. Kumna taw hei aniu rui Matthew khou pa kamei, Mark khou pa kamei tei kum khat na palou ni the. Aravguangc le, Aravguangc le, tabui swna nang ata patlou ta cho, tabui swna nang akhou rui duna nkhavlou khang bam mak ta cho, akhwan araring hei kauna bam e. Ai rui na lak kalaan chang kau the khatni nang rui swlou mak khe, zingbangc chang kau the nang rui swlou mak khe, khatni ai hei rey reyna bam ngam mak khe. Heikumhmei tuang ram ryanra hei aniu kakhatlou bi kang khou paapmei akhat swmei khatni Ravguangc khou rui duna tat patmei aniu rui na phang mak nimei tuang khou nai tiki Ravguangc rui na phung phik phiklouna aniu paap zaeng rui thauloumei hei aniu khang guloumei tiilou khang twna aniu phungclou tuang e twna ganv ta lwm gay lwm bam khang the, khatni aniu rui na kakhat bam khang the. Heikumna aniu rui na Peter, reymei Peter 5 tuang 8 khou tei zauc e tei the aniu thay puni the. Aniu ta zauczihmei mi tuang Seitaan hei tabui kumhmei tuang khat lwm lungc ba thu, kamei hei kamang liangpui rap bammei thow ta tu khou cho twna rap bammei kum e twna salou e. Kumna aniu kandih mbaanv ram khou hei Ravguangc khou rui aniu ntamv mak duna tat pat khwan e tei the aniu kandih mbaanv tuang future hei Ravguangc khou rui du pat kamna kang khou ganv khatna rui sini tuang khalou nimei mak ge. Aniu maansei na ta hei kalou khang gulou khang mak ge tiki Ravguangc rui na kamei rui tiilou parimei khou ta lwm gayna bam khang aniu machutmei nai bam khou twna salou ni tuang the. Heikumna Jisu Khrista khou lwmloumei katut rui na kapaloumei Karavguangc the twna loumei tei rui na paap tuang ngamv phi khou rui na kamei ringcsuakmei ra khang biumei tuang tei Jisu Khrista rui theiclou the. Mi aniu lwm gay bam khang khatni aniu rui na lwm bam khang the tw tuang the. John 3 tuang 16 khou tei ni palou khou, Pu Ravguangc rui hei kandih ta nzian pi zaeng khou rui Kanac Mpouh kalu akhatna ta tikeylou the. Nang khatni thow puni kakhou lwmmei kathuic tei thei dat mak nga ringcsuakmei nai bam puni the, panty nai puni the. Heikumna aniu mi hei, lwmmei hei aniu tuang tanna aniu lwm mak khang kage nai the, khatni aniu rui katuang latkaeng piuna, khatni katuang kaman guay, katuang latdanv guay hei aniu khang gay khang rana kamei rui tiilou the twna gay mak khang nai the. Heikumna aniu tuang lwmmei zaeng khou ruina, kakhou lwmloumei kalatdanv piumei kaguay ta aniu tana bam khang kage nai tuang the. Kazanc thu aniu heikumna khwan e thei aniu ni, Jisu Khrista rui tiilou kamei tei aniu khang di the. Aniu ruina tii khang thu khwan e thei aniu ramh khatna sini, aniu tuang pumtan mak ge, aniu tuang ngam mak ge, aniu tuang, aniu rui tiilou ngammei tuang rav khou katlou ngammei tuang, aniu pat thi katlou ngammei tuang mak ge twna salou tuang the. Heikumna Jisu Khrista rui salou khwan e, nangniw rui ata nzian khwan e thei, alatdanv piu o twna Jisu Khrista rui John 14 tuang 15 khou tei ni salou khwan the. Heikumna aniu Pu Ravguangc tuang kaman bai khatni Meic Nac Mpouh tuang kaman bai, Bumaengh Nthanmei tuang kaman bai ta bam khe tiki, kaniw tuang latdanv guay tei akhatna swna, aniu rui mi tuang latdanv, mi tuang latdanv khay khlang, khay khak lang pat dat khang mak khe sa tuang the. Kazanc thu Pu lev Anac hei akhatna sw e, khatni Bumaengh Nthanmei hei Rav khou bam e twmei ta aniu thay bam khang the. Heikumna aniu ruina Jisu Khrista tuang lwmlou mak nga, aniu rana karam khou tu khatni tuang nam ka khatna sini ding ngam zat ni tu rap mak ge. Aniu tuang kazaeng thu Jisu Khrista hei aniu tuang dinggu pou swna dinglou khwan e thei, aniu panty khou latzan tingmik nunc kiu Ravguangc khou ma khou ding ngam khang aniu pumtan mak ge. Kazanc Isaia 64 tuang 6 khou tei zauc pi kang khou, aniu tuang ravchaptatmei hei Ravguangc ma khou thu aniu pheyran kummei de, mei tuang phuam phuk phukmei kummei de tuang the. Heikumna aniu ruina Jisu Khrista tuang ravchaptatmei tei aniu khou louna, khatni aniu katuang kamei rui theiloumei tei piuna bam khang, lwmna bam khang, khatni kamei guang dinimei tuang khwanna bam khang aniu hei aniu tuang thau e. Heikumna aniu ruina Jisu Khrista tuang zeipaan rui thiuloumei ka ta aniu lwm gay bam mak khe, aniu heikumhmei ta laalou mak khwan e, aniu rana aniu khang nimei tuang, Ravguangc ma khou daw nimei tuang Jisu Khrista rui thay mak ge twmei kang khou, aniu sungduang makmei sw puni the, aniu Jisu Ravguangc ma khou ntammei sw puni the. Kumna khou Ravguangc rui katuang kaipat tiiloumei khou aniu lwm gayna Jisu Khrista lwm bammei panty khang thikna bam khou sa la ni tuang the. Heikumna aniu pan pumc hei Ravguangc tuang nthanmei ravkai e twna samei aniu muk rui khou, aniu Ravguangc nthanmei ravkai khou aniu ruina, aniu pumc hei ni nthanna kaziuna Ravguangc ta semrui swmei pumc khang, kat patloumei panty swna luk khang twmei aniu lwm gay mak khou, reymei Corinthian 3 tuang 16 khou ruina, 17 khou tei aniu zauclou pi kang khou, nang pumc hei Ravguangc ravkai e twmei thay mak nga cho. Khatni Ravguangc ravkai ta sw kasimei maansei ta tei Ravguangc rui ni sw kasi puni the. Khatni Ravguangc ravkai, Ravguangc hei nthanmei e, khatni aniu pumc hei ni nthanmei swna lungc nina re. Heikumna aniu ruina Jisu Khrista ruina aniu panty theiloumei ta kamei rui katloumei tuang, guloumei tuang ram gay ta aniu ni lungc dat tat tana aniu panty changsa khou lwmna khatni Ravguangc ta thay bam khang the. Kumna aniu guangmei ganv khou kiu, latdanv khatni zauzian twmei tuang lam khou kathay puni the. Kumna sei khang thumei, luailoumei sw kan the. Kumna kaluai makmei aniu luailou mak khou aniu duina kum sw khou, tingkauh thangc kathin daina ringnamei aniu Pu Ringhmei Ravguangc ta daina thu the, nang rui nana pou kulou khatnamei ta thei khang, nang ruina raplou mak nga, tiipatlouna aniu maansei kaguayna khang ringh bam tiilou khang tiilou the. Tuang ku thena tuang charynmei zaeng khang ta aniu panty khou lwmmei padikmei naina, nang ta semrui sw nimei sw nang tuang latkaeng latdanv latdanv ta aniu kathay kariang lana, nang khou lwmmei phey kang khang bu thauna nang tuang ramzian thei kakhat lana aniu panty khou aniu kum hei ni nang tuang nthanmei ravkai ding e twna kaziuna bam khang, aniu nang ta semrui sw bam khang khalou na ro twna hei guay ngampu rinpu na Jisu Khrista khou kan hei the. Jisu Khrista khou e. Amen.